teacht arís agus jabanna eile. Ceart go leor, a Áine. Ní na daoine seo san mó. Dar fia. Ní fhaca mé beirt bhan chomh ugly. Tá siad gránna. Tá Áine anseo an-ghránna. Fíorghránna. Tá Gráinne an-ghránna chomh maith. Tá sí níos gránna, más féidir. Áine gránna agus Gráinne gránna. Na hugly deirfiúr. Sin an sciúmar nua. Sciúmar? Cad é sciúmar? Cad é scoil? Bhuel, nílim cinnte, ach beidh sé ag obair sa teach mór. Beidh sé ag obair sa teach mór? Beidh sé ag teach mór obair? Sea. Agus cad is ainm don chappie a bheidh ag obair sa teach mór? Sea, cad is ainm don chappie a bheidh ag teacht san obair mhór? Cnaipí. Cnaipí. Cnaipí is ainm don chappie. Cnaipí. Cnaipí is ainm don chappie. Bhuel, is duine de na hAstrálaigh é agus deir seisean cnaipí. Astrálaigh? Bhí sé go réalta sa spéir agus an duilleog tae sa chupán. Astrálaigh, léim sé na duilleoga tae sa spéir agus na réaltaí sa chupán. Bhíos liom Paddy, an bpósfaidh mé Trinity dóighiúil. An bpósfaidh mé an. Ní phósfaidh ceachtar acu go deo mura mbuaileann siad le fir blind. Blind agus desperate. Ní hea, ní hea. Ní Astralaí mé, is Astrálach mé. Féach ar an T-léine. Fear Lincoln, Astráileach. Fear Duncan, ó distance. Is as an Astráil mé, an áit thíos faoi. As an áit thíos faoi. As an áit ó Bhí níos. Sea. Sea. Tháinig tú as Ifreann. Tháinig tú as Aifreann. Ní, níor tháinig mé as Aifreann nó Ifreann, is as an Astráil mé, an tír ar an taobh eile den domhan. Ar an taobh eile den domhan. Ní thuigim. An taobh eile den domhan. Tuigim. Cad a thuigeann tú? Cad a thuigeann tú? Go díreach, cad a thuigeann tú? Níl fhios agam. Bhuel, a chailín, tá obair le déanamh agatsa. Tá. Agus, tá muid ag imeacht. Slán. Sin ceart, a chailín. Tá obair le déanamh agam agus an antiseptic. Inis dom anois Cén obair atá le déanamh acu? Bhuel, tá siad ag dul go dtí féasta leis an Rí anocht, agus caithfidh siad na gúnaí is fearr atá acu a chur orthu agus cuid make-up a chur ar a n-aghaidh. Make-up? Ní dhéanfaidh aon make-up aon mhaitheas. Tá plastic surgery. Agus ag deireadh an fhéasta, ólfaidh an prionsa gloine de na mná sin. Cad is ainm don phrionsa? Séarlas. Séarlas. Nach bhfuil an Prionsa Séarlas pósta le Camilla? Sin Séarlas an Sasanach. Beidh an Prionsa Séarlas ina rí ar an Astráil lá amháin. Tá an ceart agat. Bhí beirt ríthe eile leis an ainm Séarlas i Sasana. Beidh an Prionsa Séarlas mar an tríú rí i Sasana leis an ainm sin Séarlas. Á, Séarlas an Third. Ach tá mé ag caint faoi Phrionsa Séarlas eile, an Prionsa Séarlas ceart. An Prionsa Séarlas ceart. The right Prince Charlie. Sea, an Prionsa Séarlas ceart. Nach an Prionsa Séarlas eile atá ina Right Charlie. Tuigim anois. Nach bhfuil tusa ag dul go dtí an féasta? Níl gúna agam, ná bróga damhsa, ná aon rud.